Wid d tid i d-iswalin TQ5, azul merra fell-awen. Inebgi-nneɣ n wass-agi d anaẓur-nneɣ ameqqran Dda Lwennis Ayt Mengellat ara icennun ass n 26 di novembre ɣef 8 n tmeddit di tzeqqa n Bercy di Paris. Azul fell-ak a Dda Lwennis, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga n TQ5. Azul, azul fell-awen yerkul. Akkagi i d-nenna, ad tefkeḍ ttiɛad i wid d tid i k-iḥemmlen. Ass n 26 novembre ad d-iteddun di yiwet n tzeqqa meqqren, mi qqaren Bercy di Paris ɣef 8 n tmeddit. Tazeqqa-agi d yiwet n tzeqqa yettawin nnig n 20000 n yemdanen. Ulaqrar ad nẓer d akken d yiwet si setta n tzeɣwin i d-yufraren ugar deg umaḍal. D acu i d iḥulfan-ik? Tazeqqa-agi xedmeɣ deg-s yakan. Meɛni, tsemma, tikkelt tamenzut ad t-xedmeɣ weḥd-i. Xedmeɣ-tt tikkelt-agi tis tlata. Tis tlata, d acu kan, weḥd-i ad tt-xedmeɣ, mačči am tagad iɛeddan. Wamma tazeqqa-agi ssneɣ-tt déjà. Yakan. Nger tamawt d akken anaẓur-nneɣ Lewnis Ayt Mengellat d win imu isellen s waṭas di Tefriqt Ugafa neɣ di Tmazɣa s umata. Nezmer ad d-nini d akken annect-agi yekka-d seg umecwar-inek anaẓuran n ugar n 50 iseggasen akked tzemnit-ik a Dda Lewnis? Ur fhimeɣ ara asteqsi-m. Ad s-d-nasi usteqsi. Nger tamawt d akken keččini d yiwen unaẓur iwumi sellen u ttabaɛen s waṭas n yemdanen di Tmazɣa s umata neɣ di Tefriqt Ugafa. Nezmer ad d-nini d akken annect-agi yekka-d seg umecwar-inek anaẓuran neɣ amecwar-inek n lfen n ugar 50 iseggasen akked tzemnit-ik neɣ la sagesse-inek? La sagesse ur ẓriɣ ara, meɛni, 50 sna-agi fi d-thedreḍ llan. Tura di 50 sna-agi ma yella ayen i xeddmeɣ yeɛǧeb lɣaci, d ayen ad isferḥen. Ḍemɛeɣ belli d annect-a. Tanemmirt-inek. Deg waggur-agi ideg nella, tella-d tmettant n unaẓur-nneɣ Lwennas Xelwi, talwit ɣef yiɣsan-is. D acu ara d-tiniḍ fell-as? Lwennas Xelwi, ad t-irḥem Rebbi, d yiwen ad aɣ-ixaṣṣen aṭas. Amer d lebɣi, mazal aṭas ad d-yefk. Meɛni annect-agi mačči d ayen i yellan deg ufus-nneɣ. Ad s-nini, ad t-irḥem Rebbi. Leɛca ruḥeɣ, xedmen-as un hommage. Un hommage. I tura, yuɣal awufan lukan i t-mazal. Meɛni, akkagi bnadem ma yuɣal di les hommages, d acu ara s-nexdem? D ayagi umi nezmer. Tuddsa n ME2S thegga-d neɣ tessuddes-d yiwet n tmeɣra i d-yellan di 11 di yunyu yezrin di tzeqqa n l'Olympia dagi di temdint n Montréal. Aṭas umi ur tessulef ara tegnit i wakken ad d-asen ad ak-ẓren ass-nni, dɣa aṭas ara n-yasen alamma d Paris i wakken ad ak-walin. Ahat yella usirem i wakken ad d-tuɣaleḍ ɣer Kanada, ad aɣ-tcebbḥeḍ tignatin s tezlatin-ik aseggas-agi, ahat, neɣ a win d-iteddun a Dda Lewnis? Acu am iniɣ, nekk Lkanada, yal ma n-aseɣ ɣer dinna, yettaɛǧab-iyi lḥal. Yettaɛǧab-iyi wamek i d-tessewjadem timeɣriwin dinna. D ayen i d-yessefraḥen, yal ma n-uɣaleɣ yettaɛǧab-iyi lḥal. Tura ma yella sya ar zdat, ma yella kra i d-illan, yettsemma usewjed n tmeɣriwin, s lferḥ, s lferḥ d ameqqran ad n-ruḥeɣ. Nessaram aṭas i wakken ad d-tuɣaleḍ, ad ak-ẓren wid ur k-neẓri ara, ula d nekkni i k-yeẓran, nebɣa ad k-nẓer i tikkelt nniḍen a Dda Lewnis. Ur nekfi ara awal mebla ma tefkiḍ izen i wid d tid i k-iḥemmlen di xemsa n tɣemmar n ddunit, ladɣa wid yettabaɛen TQ5. D acu ara sen-tiniḍ? Ad asen-iniɣ ad sellmeɣ fell-asen aṭas. U ad asen-iniɣ ad ttḥadaren iman-nsen, lweqt-agi teẓram amek, ama s lehlakat, ama s wayen yakk i yettilin ur ngerrez ara. Mennaɣ-asen afud iṣeḥḥan, mennaɣ-asen ṣṣeḥḥa d lehna, d teɣzi n leɛmer, irkul ad ig Rebbi ad nettemlili deg wayen yelhan. Voilà, ad ttsellimeɣ fell-asen. Tanemmirt-inek. Newweḍ-d ar taggara n ciṭ-agi i ɣ-d-iṣaḥen akka n lweqt, ẓid mačči d kra. A Dda Lewnis, nessaram-ak tameɣra igerrzen di Bercy, di Paris. Nessaram tameɣra igerrzen i Dda Lewnis Ayt Mangellat di tzeqqa n Bercy di Paris. Nessaram-as talwit, liser, teɣzi n leɛmer. Ma d kenwi, d kennemti i d-iswalin TQ5 lawan-agi, ad wen-yefk Dda Lewnis Ayt Mangellat ttiɛad ass n 26 di novembre ɣef 8 n tmeddit di tzeqqa n Bercy di Paris. Ilit di ttiɛad s waṭas, ur zegglet ara. Amedyaz-nneɣ ameqqran i d as-yennan: "Ma yeččur wul-ik, lli-yas tawwurt, s yimi d lexyuḍ-ik ad thuzzeḍ tamurt." Meskud igenni yeḥwaǧ yakk itran akken akk lɣaci iḥwaǧen afennan. Qqimet di talwit. Dda Lewnis Ayt Mangellat d amecwar anaẓuran ɣezzifen, ad d-yuɣal ad icebbeḥ tignatin di tzeqqa tameqqrant n Bercy di Paris, ass n 26 novembre 2022 ɣef 8 n tmeddit.